Isio ata koe kasala I te oi no e kakala. Whakafunga I utu ki he loi mata. Hoto piri mi o te kisi o tō mamana. Seuke e te nofo moe o whatengi hanga mana tua mama. Ai o whatoko taha. Tau lofu o kako aina I ene lawa. E te ukuma ai o whata e ngata. E te hahano I he aho moe po. Tuke tuke ki e lose o e loto kolo. A utu kai ha moe wau I ngano. Hoto se I lau kau e te whakamahalo. Ne ulau siwe I mamu ina e koloa kano kato o e ku o whara. Whai tono a koto mata waiwa. Mafu te fua wai utu kai ha. Fōi a te lolo ke te sio fia pe. He koloa taha kai a whe. E te matangi a o tosi